Traumikust nüüd on järgmine päev, 2. aprill ja ma alustan seda natuke hiljem, ärkasin mingi tund tagasi umbes. Alex läks nüüd oma isaga Tartusse. Alex läks oma isaga nüüd Tartusse tegelema, mina chillin siin. Söön hommikusööki, munaputru ja praadisin hakkliha maitseainetega kõrvale ja siis tee. Ja varsti tuleb Brigitta külla, siis me räägime, jutustame siis väike chill ja mingi hetk toob Alex tagasi ja kui kõik, noh, ta tagastab mu selle objektiivi siis ära, millest ma eile rääkisin. Ja siis me tellime head paremat. Me ei ole normaalselt midagi head tellinud päris pikalt, ütleme, ma ei tea, üle kuuve. Me tellime sushit ja Peeter Pitsat arvatavasti, kui kõik läheb hästi, sest alles 12 tehakse Peetri pitsa Elvas lahti. Ma siis praegu hakkan sööma ja vaatan mingeid YouTube'i videoid. Ei, no tere hommikust. Ma magasin just, üritasin magada ja mu pea on viimasel valutav. Ma olen iga päev teinud siukse uinaku ja peale seda ma olen siuke peavalu, et õudne lihtsalt ja ma oleks nagu veel rohkem väsinud. See on õudne, aga põhimõtteliselt ma teen endale nüüd teed. Varsti peaks Brigitta lapsärkuma, siis ma tegelen temaga ja varsti jõuab Alex ka. Nad juba sõidavad tagasi, võtavad Elvast veel ühe mu pakki, mis tuli kingituseks mulle. Eks ma pärast näitan. Ja nüüd ma teengi endale teed, sest ma olen külm ja ma olen siuke rõve olla, seega ma tahaks juua ühe tassikesed tee. Ma reaalselt üritan selles vlogis vähemalt mitte nii palju rääkida, aga see ei õnnestu, sest reaalselt me hetkel vahest on päevi, kus me lihtsalt mitte midagi ei tee ja siis kui me midagi teeme, siis pole aega filmida, sest sa pead mingi täiega jooksma ja asju tegema. Nii et sorry, kui see tuleb ka jutustamist täis vlog või nii. Aga ma üritan siiski näidata mingeid asju. Alex just jõudis koju, juhu. Ja tõi mulle siis pakikese. Essana siis kirjake. See on minu nimega pudel. Ja need on nii külmad, aga see on ananassi peal. Ei saa joogid ka ja seda mul ongi just vaja, sest ma olen väga väsinud ja ma võtan kohe mul lemmiku ja see on sidruni laimi maitseline. Me tulime siis mängima jalkat, sest õues on mega kena ilm ja mõtlesime, et teeme natuke sporti ja puutume palli üle aasta ja ma siis panin oma FC Elva joppe, sest ma käisin FC Elvas ja Alex on siis Tammeka õppega, sest ta käis Tammekas ja nüüd ma jätangi timelapsi sellest, kuidas me siin natuke palli mängime. Ütleme nii, et üle pika jalka mängimine võtab põhma välja. Te võite alla kommentaaridesse kirjutada, mis spordialaga te kunagi tegelenud olete ja millega te üldse praegu tegelete. Oleks huvitav. Vaadate, kui paljud jalkat mängivad. Pro! Kuna ma siin koristan, siis ma tahtsin öelda, et mul pole vist mitte kunagi, mitte vist, vaid mul pole mitte kunagi kindlalt olnud nii palju kangamaske. Mul on veel kaks tükki külmkappi, siis ma sain neid koostööna siukestes pakkides. Sellised pakid igas pakkis oli 5 tükki, seega mul on mingi maske põhimõtteliselt 1,5 kuuks, sest ma teen nädalas 1-3 maske oleneb. Kui vaja on, siis teen, aga lihtsalt tahtsin mainida, et mul pole mitte kunagi nii palju maske on. Ma tean, et väga paljudel on mingi, ongi hooldus mingi sahtel, kus on mingi lihtsalt patakas maske. Ma olen ka mõelnud, et peaks ostma, et siis on alati olemas.
kuna mul on reaalselt kõht nii tühi ja ma ei taha midagi soolast, hetkel mul on haige magusa isu, siis ma lähen teen endale mõned banaanipannkoogid enne sauna, sest me teeme sauna ja siis nagu tühja kõhuga sauna ma ei suuda minna, sest ma hakkab nii halb pearinge käima ja nii edasi, seega teen ühed kiired pannakad ja siis peale sauna ma näitan, mis hooldustooteid või mis tooteid ma üldse oma juustel kasutan. Ma olen nagu mingi haige välja, aga ühesõnaga ma just tulin saunast, pesin juuksed ära, ma kasutan Placent Active, mida iganes nende sampooni ja balsamid, pluss ma tegin mingi Garnieri vist. Ühesõnaga mingi juuksemask oli ja nüüd ma panengi peale sellise ampulli, mis on juuksekasvu kiirendav ampull, mul saavad need kohe otsa suht. Veel 4 tükki jäänud. Panen selle siis pea nahale, masseerin sisse ja näeb selline välja siis. Ma arvasin alguses, et minu pea nahale ei jätku sellest väiksest, sest see on nagu suht väike. Ma tegelikult seda jätkub väga ja isegi jääb üle, nagu sõike tunne jääb, nagu jääb üle, aga ma ikkagi panen kõik pähe ära. Nii et ma panen nüüd selle, siis ma teen veel õhtuse näomaski ja hakkan samal ajal seda videot editima, sest kell on juba nii palju, seega see läheb suht hilja üles. Nii et ma teen oma õhtused süksed rutiini ja panen ka sebameedi siis seda toonikut ja niisutan seerumiga ära. Aga taine me siis juba homme. Tšau!